So, hallo, wir sind wieder in Los Santos unterwegs. So. Was haben wir denn zuletzt gemacht? Ich glaub, wir haben da die Hausparty gehabt. Und dann haben wir uns da fleißig verteidigen müssen. Gegen die Ballas, glaub ich. Weil die uns da auf die Pelle gerückt sind. Ja, jetzt werden wir mal schauen, was heut so ansteht. So, da gibt's jetzt nix. Keine Missionen. Okay, haben wir denn was zum Fahren? Haben wir. Halt. Denn dann fahren wir mal. Moment, die Karten. Dann mal weg da. So, dann tät ich sagen, fahren wir halt einmal in ein feindliches Gebiet, was wir erobern könnten. Halt. Ja, gibt ja noch welche, nur wir haben erst zwei, oder ist das grün? Na. Doch. Wir haben erst drei Gebiete. So, dann tät ich vielleicht einmal sagen, das da herum kann man erobern. Dann fahren wir mal nach links. Und dann werden wir das einmal versuchen zu erobern. You get out much? Ah, Scheiße. Jetzt werden wir angegriffen. Jetzt müssen wir zurück. Eigentlich wollten wir jetzt auf Eroberungsfeldzug gehen, aber das wird im Moment noch nix. Jetzt müssen wir erstmal da hinten. Und wie kommen wir da hinten? Scheiße, da kommen wir auf die Autobahn. Vielleicht da irgendwie. Oh, Scheiße, jetzt haben wir einen Platten auch noch. Geht ja schon wieder wunderbar los. So, oh, Scheiße, noch weg. Da haben wir's doch. Na klasse, wir wollten uns eigentlich ein paar Kollegen einladen, aber jetzt haben wir Polizei auch noch am Hals. Gibt's da herunten nicht einen Stern? Nicht. Da schleicht uns einer noch. Okay, die sind weggert. Aber da rennen noch ein paar von den Typen rum. Du hast es ihnen gezeigt, das Gebiet bleibt in deiner Hand. Okay, das hört sich doch gut an. Wo ist eigentlich der Bulle hingekommen? Gibt's vielleicht noch so einen Stern? Kein Stern, so ein Herzerl. Für Lebenspunkte? Gibt's nicht. Gut. Dann wollen wir mal schauen. Was machen die da? Ach so. Weil normal beleben sie es doch wieder. Und dann stehen die wieder auf. Also, wir waren auf dem Weg in feindliches Gebiet und dann wollen wir uns aber erst einmal Verstärkung holen. Halt, wie ist das nochmal gegangen? Why your shoes lean to the side, man? For the Grove, dude. We gotta put work in. Hey, let's go kick. I'm always down. So, sind die jetzt dabei? So, gut, Freunde, einsteigen. Okay, und jetzt wollt ma eigentlich irgendwo was erobern. Ja, da haben wir eh schon feindliches Gebiet. Dann werden wir uns mal ein paar suchen, die da rumrennen. Hurry the fuck up, CJ! Come on! Da haben wir die ersten. Not again! Hey, what's this, snail safari? We ain't cruising for geriatrics, CJ. Noch einer. They gonna cut us up at this speed. More gas. Halt, wo sind wir denn? Let's go, bitch. Oh oh. Stirbt der nicht? Kill them homeboys. Ja, hat er nicht so gut hingehaut, wie wir uns das vorgestellt haben. Egal, was macht der da hinten? Family's for life, homie. You down? Geh mit. Ach so, da liegt der andere. Ach, der Hubschrauber ist auch da. Schon wieder. Ja, jetzt. Jetzt, Moment. Wir müssen uns ein paar suchen. Da oben haben wir noch. Au! Welche? Das war der verkehrte. Ja, das war sehr klasse. So, du hast einen Bandenkrieg provoziert. So, und jetzt rücken uns die auf die Pelle. Gehst du mit? Nick. Wir suchen uns jetzt erst einmal eigentlich Energie. Hey, come on, man. I thought we was banging. You in it for life, huh? Lay it on them fools. Der liegt. Cover me, cuz. Okay, das war die erste Welle. Aber wie bekannt kommen mehrere. So, jetzt haben wir Energie. Brauchen wir noch Westen. I hear you, CJ. Oh, yeah, right. I'm just a mark. Hey, give it to them fools. Halt dein Maul und tschüss. Go past them fools. Das geht nicht gut aus. You wanna get blasted, fool? Jetzt komm. Gonna take this fool down. Ich mag gar nicht um mich schauen. Ich glaub, jetzt hauen wir lieber ab. Jetzt hauen wir lieber ab. Gibt's denn Energie? Natürlich nicht. Oh, look, a gun. Wir haben die zweite Welle überstanden. Aber die dritte überstehn mer nik, wenn mer nik augenblicklich Energie kriegen. Vielleicht da unten ums Eck. So weit kemmen mer gar nik. Und der CJ is schon wieder miad. Das war knapp. Hey, hau bloß ab. Ja, jetzt hammer a Viertel mehr. Und das hammer grad noch irgendwie überstanden. Naja, a Viertel mehrer. So, jetzt wollen mer mal. Was hammer denn an Missionen? An Cesar hammer noch. Dafür bräucht mer aber en Ding. Wie heißt denn der? Hier so en Lowrider. Is es a Lowrider? Na, is er nik. Das heißt, wir brauchen an Lowrider. Und wo kriegen mer so an? Auf der Karten, da hammer doch an umsonst gekriegt, oder? In der Werkstatt hinten. Und die war da hinten. Ja, da fahren mer jetzt einmal hin. Halt. Hat sein müssen. Ja, nix. Los Santos. So, da wohnt unsere Freundin, die mer letztes Mal befreit haben. So, können mer eigentlich die Karre da nehmen? Nik. Dann halt nik. Da hammer Waffen, aber brauchen mer jetzt im Moment keine. Wir wollen nämlich zum Cesar schauen. Das is ja der